Oh, idol oh. Oh, idol, idol. Oh, idol. Kakalampagan ba mga idol oh? Mga idol, mga idol. Jackpotan din natin mga idol. Grabe, sa gilid lang. Kanda bulbul na. Taas mo kasi yung tali para masunod mo. Akala naman na. Grabe. Kanda bulbul na idol. Puluputin mo kasi yung dala tapos tukan mo yung kuan, tingga. Sundan mo yung tingga. Hindi, may taas kasi sa huli. Nabangos ni nadakkel awit na ni papag na bigat. Tanda mo lang nga kaya dagito nag-stack. Dagsen. Ajabur na ni. Diyan lang pala sila sa gilid na yun oh. Kita natin. Kita natin eh. May ano pa. Kabayas. Busy idol. Kabasi ko abur tingin niya dyan tayo nasi mga pirpirtom. Masarap dito. Bango sa atin eh. Gado na eh. Anim na. Idol. 6, 7. Ay, 6. Awis pambikbikan. Alas 10 magaya man. Pag-slip kalat tanak kung nabuyboya pa yung mama. Kikis mo mama ngan. Sorry mamang ko na. Ano ba idol? Wala na idol. Nalito na daw sa kakapan idol. Bumalik yung isa idol. Nataganan mo yung isa. Nasa ilalim yan. Nasa gitna yan idol. Yan. Bali 7. Oh. Nangingintab pa yung mata idol. Oh, laki na ito. Solid. 6. Agos pa tayo idol, baka meron pa. Oh. Muna. Goson lang sa kalam. Sabi sa'yo, ano lang eh. Pag helmet ka lang. Ano lang eh. Babay ka ro dun be, club yo. I love you. Ano lang pala eh, konting ano lang eh. Love you, Bik. Mamang ate. Netan. Ano idol? Off ko muna idol. O yan, steady lang idol. Okay, off mo muna.